Ҳара ижәбахьазар акәхап, ҳдырраҭараҿы зегь раԥхьа ҳазҿцәажәо иҭаацәаратә, ԥсҭазааратә мҩала ҳалагоит. Ҳаиҿцәажәара хацыркуа еилыскаар сҭахын шәара шәахьиз ақыҭа, шәызлыҵыз шәҭаацәара, шәхәыҷрақәа шымҩаԥысуаз. Сара сиит ашьха қыҭа, Ҭхьына. Убра сааӡеит, ашкол уа салгеит, аԥхьа алагарҭатә школ, Ахыуаа ҳатәуп ҳара ҳҳабла, уа алагарҭатә школа ыҟан, уажәшьҭа иҟаӡам. Нас уи анаҩс, ԥшь-класск рнаҩс, абжьаратә школ ашҟа сиасит, убра сагьалгеит. Ашкол саналга ашьҭахь, нас ауниверситет ахь, усҟан ауниверситет ыҟаӡамызт, ашкол 1979 шықәса азыҳәа салгеит. Шәара ашкол шәанҭаз инаркны ижәдыруазма абри анаука шәхы шадыжәгало? Мамзаргьы ус иара аԥсҭазаара цәқәырԥала иааиз акы акәны иҟоу? Сара уажәшьҭа сахьазхәыцуа, уи уажәы сызакәытә ҵарауаҩхогьы акәым, аха уеизгьы сгәанала, уажәшьҭа абас схьаԥшны, сызнысхьоу амҩахь схьаԥшны санхәыцуа, иҟалап иара ашкол санҭазгьы абас хәыцрақәак соухьазҭгьы, анаука, аҭҵаара амҩа сшаныло. Ҵабыргуп, уи иаҳа ианхаҭәааз, иаҳа аҽанцәырнагаз абри ауниверситет санҭалоуп, ауниверситет. Сара ауниверситет анысҳәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аԥсуа сектор аԥхьаӡатәи астудент соуп уҳәар ауеит. Убыс иҟоуп, избан акәзар, алагарҭатә аҽазыҟаҵаратә ҟәшаҟынтә исҭалеит. Сара сҩызцәа, курск аҿы исыдтәалаз, аҵара сыцызҵоз раԥхьа сара ауниверситет сҭалахьан. Аԥсуа сектор афилологиатә факультет уи аҟынтәи, уигьы абас иҭоурыхтә фактны сахәаԥшуеит. Ауниверситет сҭалеит сара 1969 шықәса азыҳәан. Шәара абри аҵара адунеи ахь шәымҩақәызҵоз арҵаҩы ишәымадаз? Аҵара адунеи аҿы уалаларц азы, хымԥада, арҵаҩ иоуп аус злоу. Уара ухаҭа, ухаус адулашьагьы уигь хымԥада ихадароуп, аха арҵаҩ иоуп аус злоу. Убри аганахьала сара даараӡа исықәҿиеит. Сара даараӡа исықәҿиеит абри сырҵаҩы, Аԥснытәи сырҵаҩы, аԥсҭазааратә сырҵаҩы ҳәа дсыԥхьаӡоит Шоҭа Хьыча-иԥа Салаҟаиа. Убри, ишԥасҳәари, илекциақәа, нас иара абиблиотека даараӡа иҭбаауп, идууп ибиблиотека, убри ашәҟәқәа сиҭон, зҳәаз, убыс сааиуан. Насгьы иара афольклор азанааҭ, афольклор иаҳзаԥхьоз Сергеи Лад-иԥа Зыхәба иакәын. Убри апрактика ҳишьҭит, актәи акурс анаҩс, афольклортә текстқәа нҵаны иааҳгон, иаҳҭон. Убысҟангьы сара афольклортә текстқәа ианысҵаз, анисҭоз, ашәҟәы ҩны иагәыласҵеит, абри афольклорҭҵаара салагар сҭахуп, саргьы снапы аласкыр сҭахуп ҳәа. Иара уи даара дазхәыцит, дахылаԥшит. Уи нахыс Сергеи Лад-иԥа абас ҷыдала дсыхәаԥшуан, избан акәзар, иара изанааҭ шьҭысхуеит ҳәа. Ус егьыҟалеит, ажәакала. Нас сырҵаҩцәа рҟынтәи даара далскаауеит абри Шоҭа Арсҭаа Ҟасҭеи-иԥа. Уи абызшәа даҳзаԥхьон, аԥсуа бызшәа. Уи иаԥхьашьа абри музыкак еиԥш акәын ишыҟаз. Уи аҟынтәи сара абызшәахьгьы сцап ҳәа абри арҵаҩцәа рҿыԥшра ыҟами, нас уи ҳара астудент иаамҭазы ҳәа ус саҿын, аха Шоҭа Хьыча-иԥеи Сергеи Лад-иԥеи, дара рышҟа иаҳа, дара рзанааҭ ахь сиаргеит уҳәар ауеит. Адипломтә усура шәгәалашәома, атема ишәмаз? Исгәалашәоит, абри сырҵаҩцәа анысҳәа, сара Аԥсны анаҩс, ауниверситет сшаалгаз аспирантура сҭалеит. Уаҟа абри анцәа иҟынтә иаауа ҳәа ус рҳәоит, иҵабыргыҵәҟьаны арҵаҩы ҳәа даара арҵаҩы дсоуит, абаҩхатәра ду змаз арҵаҩы Виктор Гацак. Ажәакала, арҵаҩцәа рганахьала сара даара исықәҿиеит. Уи Виктор Гацак сара сгәы дҭынҵәаӡом, абас аҭҵаарадырра мҩаду ахь сызгаз хымԥада иара иоуп. Адипломтә усумҭа, акурстә усумҭагьы, адипломтә усумҭагьы Шоҭа Хьыча-иԥа Салаҟаиа инапхгарала изыҩуан сара. Уи иацу ыҟоуп, иаҳҳәап, сара аԥхьаӡа акәны Нарҭаа ирызкны ажәахә ҟасҵеит ауниверситет аҿы, асасцәагьы ыҟан, Уаԥстәылантәи, ҽаџьарантәи, астудентцәа роуп сызҿу. Иааны убыс иҟаз, имҩаԥыргон аконференциақәа, убраҟа схы ԥысшәон, егьиуан. Сдипломтә усумҭа Шоҭа Хьыча-иԥа Салаҟаиа инапхгарала изҩит, арецензиа иҩит Артур Аншба. Артур Аншба сара зынӡа имаҷны дысгәалашәон, нас иара анаҩсҵәҟьа иара итекстқәа, иматериалқәа сара снапы ианиҵеит Владислав Арӡынба зҳәаз еиԥш. Изысҳәо, убри ирецензиа, аибашьраан сара сышәҟәқәа зегьы иԥсит, иҭахеит, инымхаӡеит, уи са сзыҳәа итрагедиоуп, трагедиан иахьагьы, усҟангьы иахьагьы. Изысҳәо, абри Артур Аншба арецензиа иҩыз еиқәхеит убри, Ҭхьына иҟан сқыҭаҿы аҩны. Убра ус аҳәоит иара, рецензиа, дипломант, авторитетқәа идырцәымшәакәаны, аҭҵаарадырратә авторитетқәа дырцәымшәакәа игәаанагара иҳәоит ҳәа. Уи ззиҳәоз, иаҳҳәап, Васили Абаев изҳәаз еиԥш, насгьы иҳәеит, сара сыҭҵаамҭак аҿы иазгәеиҭеит аҵарауаҩ ихшыҩҵакқәа еиҿагылоит ҳәа. Иазгәеиҭеит, иара ииашангьы иазгәеиҭеит ҳәа. Убыс иҳәеит, уи са сзыҳәа акраанагоит, убас, убри алагьы дыздырит Артур Аншба заҟа ҵарауаҩ дуз. Нас, шәара, нас, ауниверситет шәаналга ашьҭахь, даҽа усурҭак ахьгьы шәцаргьы алымшоз, аха анаука алышәхит. Шәнеира шԥаҟалеи абри анаукатә ҭҵаарадырра? Хымԥада, уажәы, усҟан асовет аамҭа ҳҭан, асистема аус ауан, зҳәаз еиԥш, аха уажә ухәыцыр, аҵабырг азыҳәан, имариаӡамызт, иаша ҳҳәап, даара имариаӡамызт. Сара актәи акурс сышҭаз саб дыԥсит. Уи, нас, ақыҭа ҷкәын изыҳәа, ақыҭауаҩ изыҳәа, астудент изыҳәа даара апроблемақәа унаҭоит. Аспирантурахь сандәықәлоз, Шоҭа Хьыча-иԥа ибзоураны Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы ала ашәҟәы шьҭны, Дина, хықәкылатәи аҭыԥ аспирантуразы исауит. Сымцар ҟамло, хымз шыбжьаз аԥышәарақәа рыҭира заанаҵы сцеит, избан акәзар, аҽазыҟаҵара, Дина, зҳәаз еиԥш, убыс сгәы иҭакны, уаҟа зегь рыла сымҩахыҵуан Шоҭа Салаҟаиа. Сан лҳәеит, абри ауадаҩрақәа, аматериалтә, зҳәаз еиԥш, проблемақәа шацыз анылба, нас лҳәеит, уара ажәеинраалақәа уҩуеит, астатиақәа уҩуеит, егьиуеит, абри газеҭк аҿы аусура уалагап, редакциак, егьи ҳәа абас сабжьылгеит сара. Аха сара исымуит. Сара исымуит, нас алшарақәа лыԥшааит сан. Убас сцеит Москваҟа. Москва уаанӡа зныкгьы сымцацызт. Абри Ленин ихьӡ зху абиблиотека, усҟан ус ахьӡын, аҿы стәаны аус зуан, хымз, нас аспирантура сҭалеит, ихьӡарала сҭалеит, азанааҭ хәба ҳәа исҭиит аԥышәара. Абри Виачеслав Бигәаа, уажәы Москва иара адунеитә литература институт аҿы аус иуеит, иареи сареи ҳаицҭалон аспирантура. Убас амҩа сықәлеит. Хымԥада, аҭҵаара агьама, аҭҵаара гәҭакыс ишьҭыхны, абри ҟасҵароуп ҳәа иӡбаны, усҟангьы сыҟан ҳәа сгәы иснаҭоит. Усҟан, хымԥада, зынӡа қәыԥшрагьы изҳәаз еиԥш, аха раԥхьа исыргылон, егьа зҵаара цәырҵыргьы, хымԥада, аҭҵаара, аҵара, аҭҵаара. Нас акандидат диссертациа анышәыхьчаз атема шәгәалашәозар? Ишԥасгәаламшәо, даара ибзианы Адокторгьы уа иацышәҵа? Аиеи, адокторгьы, уигьы иацуп иара аҭоурых хәыҷқәа. Ари аспирантура сҭалеит сара 1984 шықәса азыҳәа, ауниверситет сшаалгаз. Усҟан асовет аамҭа, ну, ишԥасҳәари, асовет аамҭа ишцоз ицон, иаԥскымҭан иҟан уҳәар ауеит. Аҟынтәи абри атема анышьҭырхуаз, адиссертациатә тема, уи алитература иатәума, афольклорҭҵаара иатәума, аҭоурых иатәума, абри акоммунисттә партиа, аидеологиа, марксизм, ленинизм зҳәаз еиԥш, убри иадҳәаланы, убри атәык ацҵаны иҟарҵон усҟан асовет аамҭазы ҳәа. Сара сахьҭалаз адунеитә литература институт аҿгьы ус акәын ишыҟаз. Изысҳәо убри, сара снапхгаҩы, убысҟаара аҵарауаҩ дуун, насгьы абни аидеологиа усҟантәи ацәцара, егьи иара дахәшәон ацәцашьа. Аҟынтәи стема Шоҭа Хьыч-иԥа ибзоуроуп, иареи иареи еицәажәеит дара-дара, Салаҟаиа. Абри атема аепос иазкны, Нарҭаа репос иазкны иахьышьҭысхыз, аха абри иахьынӡалшо аҭҵаара азыҳәан ахы иақәиҭны убыс стема шьақәҳаргылеит, ишьақәдыргылеит. Нас иара саналгоз, адиссертациа анхсыркәша, убысҟангьы абри автореферат аҿы, сара адиссертациа зҩит, исыхьчеит 1989 шықәса азыҳәа, аспирантура иамаз усҟан хышықәса роуп, аха сара уа сышҭаз арра сыргеит. Аррантәи схынҳәны, нас еиҭахгьы иацсҵеит. Убри автореферат аҿы сара саалаган абри марксизм-ленинизм зҳәаз еиԥш урҭ асмырбаӡеит савтореферат аҿы. Уа иумырбар зынӡа иамуа иҟан усҟангьы. Иҵабыргуп, шьҭа иааигәахахьан СССР хыбгалара, анҵәара, асовет аамҭа. Аха Виктор Михаил-иԥагьы Гацак имбазшәа ҟаиҵеит. Убри убыс саҩсит, ажәакала. Нас сара адиссертациа сыхьчеит аспирантура салгарц хымз шыбжьаз. Хымз шагыз адиссертациа сыхьчеит, егьит. Зҳәаз еиԥш, нас аамҭа сыман иаҳа. Нас уи ашьҭахь, ишыжәдыруа, сара Аԥсныҟа схынҳәит, хашықәсқәак рыла аибашьра иалагеит. Ишыжәдыруа еиԥш, аусура сидикылеит Владислав Арӡынба, усҟан директорс дыҟан. Насгьы иара Владислав Арӡынба, сара адиссертациа анысхьчоз, акандидат анысхьчоз, оппонент сыман, актәи оппонент ҳәа. Усҟан абри СССР апарламент аусура иаҿын, Горбачев ихаан Владислав Арӡынба депутатын, убысҟан исгәалашәоит, иара убри апарламент аҟынтәи днеит, ианысхьчоз, аҽны диссертациа даара иқәгылара, ицәажәара цәгьашәа ибзиан, уи са сзыҳәангьы, са сҭоурых аҿы, сыԥсҭазаараҿы иаҵанакуа рацәоуп. Владислав Арӡынба ус ирацәаҩны оппонентра дроуамызт зегьы. Убри анаҩс, адоктор диссертациа сара сгәанала акыр заа изыҩуан, заагьы сыхьчон, аха аибашьра аан сара сбиблиотека Аҟәа иаасхәоз, Москва иаасхәоз снапхгаҩы ашәҟәы ара иҟоуп, ана иҟоуп ҳәа саҳәаны сышьҭны иаасхәақәоз уа авклад, гәылаҵақәа аманы, згәаҭақәа гәыланы, ажәакала, уи зегьы иԥсит, аибашьраан иӡит ара Аҟәа. Изысҳәо, уи ашьҭахь сара ԥсҭазаара сҭахымызт, егьимызт, аха нас хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы, нас адоктор диссертациагьы изҩит. Уи адоктор диссертациа Атема? Атема уигьы, акандидат диссертациа Нарҭаа репос апоетика иазкын, апоетика, астиль, егьи адоктор диссертациа Нарҭаа репоси Абрыскьыл изку аепоси реилазаашьа, рҵакы зҳәаз еиԥш убри иазкын, насгьы убри аԥсуа версиақәа снарҭыҵны, Нхыҵтәи ажәларқәа репикатә рҿиамҭақәа ирҿырԥшны убыс иҟаҵан. Уи исгәалашәоит, абри епизодк, адоктор диссертациа анысхьчоз аҽны, аибашьра ашьҭахь зныкгьы Москва сымцацызт, адоктор диссертациа ахьчара ҳәоуп сышцаз. Изысҳәо, ус иуадаҩын аҭагылазаашьа, ижәдыруеит. Адиссертациа ахьчараҿы саныҩналоз убыс иақәшәеит, сагхан сыҩналеит, уа аиҿкааратә усқәа сшырҿыз, 10-ҟа минуҭ сагхеит, 10 минуҭк, арҭ рҿаԥшылара сгәамԥхеит, умшәақәа, иахьӡузеи, асовет, адиссертациатә хеилак мҩаԥызгоз ауаа, нас еиҳаракгьы кандидат диссертациа аан напхгаҩыс исымаз, уажәы ианысхьчоз доктор консультантс исымаз, уамашәа сыхәаԥшит, уабаҟаз ҳәа аанаго. Аха нас иԥшӡахеит, иманшәалахеит, зҳәаз еиԥш, зегьы бзиахеит. Аха уигьы нас абанкет аан иазгәарҭеит Зураб, уи хықәкыла иҟаиҵеит, иҽаанкыланы, нас иаҳа ииҳәо иазхәыцп егьип ҳәа, абас алафқәагьы ацнагьы. Аҭдырра шәнапы алакуп, акыр ҵуеит уи аус адыжәулеижьҭеи, иара иазкынгьы, нас аштатгьы шәымоуп. Уи иазкны иҟашәҵахьоу аҭыҵрақәа, аҭҵаарақәа маҷӡам. Избан изалышәхи абри атема иаҳа изышьҭышәхи, насгьы иҿыцны, нас ҳажәлар рҟын имаҷымкәангьы ирдыруеит, нас Нарҭаа, Нарҭ епос иазку ирацәоуп, нас ажәлар ирылаҵәахьоу, ирдыруа, ашкол инаркны аума, нас аԥсҭазаара зегьы, уи зхы иазмырхәо аӡәгьы дааӡам. Шәара абри аган залышәхи, иабанӡа шәырҭбааи абри аҳәаақәа? Азҵаара даара ибзиоуп, абри аԥсуаа рфольклор уамашәа ибеиоуп жанрла, рҿиамҭала. Хымԥада, даҽа жанрк алскаар ҟалон, даҽа темак, даҽа хырхарҭак ҟалон. Абраҟагьы Шоҭа Салаҟаиа иоуп уи атема ашҟа схьазырԥшыз. Убыс иҟоуп абри Нарҭаа репос, абри иаҳбац фольклортә рҿиамҭак, ма рҿиамҭақәак иреиԥшӡам. Аепос абри аҭоурых иадҳәалоуп. иаԥызҵаз ажәлар, изырҿиаз ажәлар, изҳәо ауаа рҭоурых иадҳәалоуп. Насгьы Нарҭаа репос еиднакылоит Кавказ иқәынхо ажәларқәа маҷҩымкәа, иҳараӡак ашьхаруа жәларқәа. Убри аҟынтәи абри Кавказ ажәларқәа, ишәгәалашәоит, аибашьраан, аибашьра анаҳҭаа, ҳашьцәа нхыҵынтәи иааз, уи адыгақәа роума, ҟабардақәа зҳәаз еиԥш зегьы, уаԥсаа, абри сара сыблала, сара нас Нарҭаа ҭызҵаауа аӡәы иҳасабала, абри Нарҭаа репос иаанагазшәа збоит. Избан акәзар, абри ашьа ада, абри Нарҭаа репос, абарҭ еиднакыло ҳара аԥсуаа, ҳара аԥсуаа, абри нхыҵтәи ажәларқәа ҳашьцәа ҳара иҳаидызкыло рҿиамҭа дууп, даара рҿиамҭа дууп. Нарҭаа репос аҿы иуԥшаар ҟалоит, ҳкультура акәзаат, ҳҭоурых акәзаат, ҵауланы, амала уи иубароуп доуҳала. Изысҳәо, ҳаԥсуа фольклор аҿы хымԥада абри Ерцахә ашьха еиԥш Нарҭаа репос рылыҳәҳәо иҟоуп. Насгьы, шәымбои, ари аханатә, ари аспирантура санҭаз аума, уи аԥхьа иаҳагьы изымбоз амаӡақәа рацәан. Уажәшьҭа иаҳа избо рацәоуп, хымԥада, Нарҭаа репос абри арҿиамҭа ду, ҳара ҳбиблиа азуҳәар ҟалоит, амаӡақәа рацәаны иаҵакуп, иамоуп, игәылоуп. Урҭ раатрагь мариаӡам даараӡа. Ус раатра мариаӡам. Убарҭ иаҳа маҷ-маҷ, даҟьа-даҟьала, ус уҳәар ауазар, раартра, иаша сҳәап, сара рҿиаҩык иҳасабала, ҭҵааҩык иҳасабала, са сзыҳәан насыԥны избоит, иаҳҳәап, убра џьара уаҩы имбац акы збазар. Насгьы, Шәара шәзы иҿыцу ацәырҵрақәа шәақәшәахьоума иара абри аус жәуеижьҭеи, абри нарҭ дырра аганахьала? Хымԥада, сышԥақәымшәац, шәымбои, абри аамҭак, акыраамҭа абри Нарҭаа репос зтәыда, иаԥызҵада ҳәа убри аимак-аиҿак аамҭа рацәаны иарҭеит аҭҵааҩцәа. Егьырҭ атемақәа, аепос иаҵанакуа азҵаарақәа ирыцәхьаҵны. Уи бзиам. Изысҳәо, Нарҭаа репос аԥхьаӡа иргылан ҳара аԥсуаа ианаамҭаз, заанаҵы ҳзаламгеит аизгара, атекстқәа реизгара. Нас иара еизаҳгазгьы, аиҳабацәа, аиҳабыра абиԥарақәа еизыргазгьы, ирыцҳарахаз иблит, абри Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы, архив аҿы ишьҭан реиҳараӡак, ахатә архивқәа рнаҩс. Иблит аматериалқәа, шьҭа рышьақәыргылара амуа аҟынӡа, нас аибашьра аныҟалазгьы, 1992 шықәса азыҳәа зынӡа, ишыжәдыруа еиԥш, иблит. Уи аҟынтәи абри 2024 рзыҳәаны сколлегацәа аҿарацәеи сареи, даара исыцхрааны, исыдгыланы иҭҳажьит Нарҭаа репос атекстқәа аа-томк. Иҟалараны иҟоуп даҽа ҩ-томк. Абри сара сахәаԥшуеит, ишԥасҳәари, даараӡа акрызҵазкуа баҟаны. Абри дабаҟоу аԥсуа иԥшра, игәаҭа, иҟазшьа ҳәа уашьҭазар, убарҭ атекстқәа урыхәаԥшыр, ургәылаԥшыр иубоит. Аԥсуаа ретнографиа зҳәаз еиԥш, абри аепос, Нарҭаа репос ауп уажә ҳазҿу, абас ииасыз акы ҳәа ахәаԥшра уи иашаӡам. Абри уаԥхьацыԥхьаӡа, угәылаԥшыцыԥхьаӡа, иубо даараӡа ирацәоуп. Нас егьырҭ амилаҭқәа, егьырҭ аверсиақәа анеиҿурԥшуа, убысҟаны аԥсуаа заҟа ҟазшьас иамоу ҳара ҳепос убарҭоуп. Нас иџьашьатәу ҽакгьы ыҟоуп, саргьы макьана амаӡақәа сызҭымҵааӡац, иаҳҳәап, аԥсуаа рҿы иара абри Нарҭаа репос ижәытәӡатәиу акырӡа зхыҵуа баҟоуп, аха иахьанӡагьы аԥсы ҭоуп. Иахьанӡагьы аепикатә рҿиамҭақәа уажәшьҭа шамахамзар иуаҳаӡом егьырҭ ажәларқәа рҿы. Аекспедициа ианцо, аепос ҳауеит, ианаҳҵоит ҳәа ицаӡом. Ҳара абыржәы ааигәа, зынӡа ааигәоуп, мызкы аԥхьа уҳәар ауеит, Маадан Сақаниа, аҟаза ду, ашәаҳәаҩ ду, убри иашьа иԥа, иара диааӡамҭоуп уҳәаратәы, ус ҳаиҳәеит иара ҳзацәажәоз, Валери ихьӡуп, Сақаниа иҟынтә ианаҳҵеит Маадан иирҵаз, ус ҳҳәап, иҿиҵааз Нарҭаа репос атекстқәа. Егьырҭ, хымԥада, егьырҭ арҿиамҭақәагьы. Убри абри феноменк еиԥш сахәаԥшуеит, абри, шԥашәасҳәари, аԥсуаа абри убасҟак иҵаулан ирдыруеит Нарҭаа репос, иахьанӡагьы иааргеит ҳәа. Нас Нарҭаа рашәақәа, хымԥада, ҳара ҳҿы даараӡа, даараӡа проблемахеит, ирыцҳарахеит, атекстқәа ҳзеиқәмырхеит. Аха абри аатомк иргылоу зегьы убри ахатә архивқәа рҿы, нас абраҟа еиҭахгьы исҳәоит, иԥсаҭа бзиахааит Шоҭа Салаҟаиа ихатә архив аҿы иҟаз, Артур Анцәба ихатә архив аҿы иҟаз, Сергеи Зыхәба ихатә архив аҿы иҟаз, Инал-иԥа, Шалуа Денис-иԥа ихатә архив аҿы иҟаз, иԥшәма ԥҳәыс Мира Константин-иԥҳа исылҭеит. Убас имаҷымкәа, нас абри Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы алабораториа Ҭырқәтәылантәи абжьынҵамҭақәа ааргон, амузеи иарҭон, иаҳҳәап, аҳәынҭқарратә музеи ма ҽаџьара, нас иӡуан, убыс еиԥш ахҭысқәа ыҟан. Уи, ишәымбои, уажәы аԥсуа идоуҳа, икультура збарц, изаҳарц зҭаху ауаҩы, ани ашәҟәы данаԥхьо, хымԥада, анцәа иџьшьаны ашәҟәаҿы, ақьаад аҿы инҳажьит, аха уигьы зегьы абанҳажьи, аха ами абжьы аниаҳауа, уи зынӡаск хазуп, афольклортә рҿиамҭа, афольклор аԥсы ахьҭоу абжьаҿоуп. Уи аниаҳауа зынӡа даҽакуп. Истиль, ипоетика зегьы убоит, шәымбои. Убри азыҳәан хәыҷык ҳара ҳаԥсыҽуп уажәы, Нарҭдырра ацентр аҿы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы еиҿкаан иҳамоу, убраҟагьы атекстқәа Ҭырқәтәыла ианаҳҵо, ара Аԥсны ианаҳҵаз, ҳаԥхьа ианырҵахьаз, рыҵәахышьа азҵаара, рыҵәахышьа азыҳәан ицәгьамкәа аусура ҳаҿуп. Сара исдыруеит, шәара шәеиҳарак аус, аҿарацәа ирацәаны аус рыдышәулоит, ишәываргылангьы аус руеит, ус алшара рышәҭоит. Иҟоума шәҵаҩцәа, шәааӡаҩцәа рҟынтәи акандидаттә диссертациа зыхьчаз? Иҟоуп, уи сара сзыҳәан даара иаҵанакуа рацәоуп, избанда, уҵаҩы ушьҭа анаука, аҭҵаарадырра дзалымҵуа, ишьҭахьҟа дхьамԥшуа, уаҳа даҽакахьы, даҽакы сҽазыскуеит ҳәа убыс дузааӡазар, уи ихьӡаран сахәаԥшуеит. Убри аганахьала сара аӡәымкәа-ҩыџьамкәа иҵабыргыхаҭаны аҭҵаарадырра иалазгалеит. Иалазгалеит, даргьы шьҭа иҟарҵаша рдыруа иҟоуп. Иҟарҵаша рдыруа иҟоуп. Ҩыџьа сара снапхгарала аспирантура иалгаз адиссертациақәа рыхьчеит, акандидаттә диссертациақәа, уи Мадона Ԥлиаԥҳа, Саида Ҳаџьымԥҳа, егьырҭгьы ушьҭа акагьы рыгымкәа убас инеихьеит. Хымԥада, шәымбои, абри акадрқәа аҭҵаарадырратә ауп уажә ҳазҿу, егьирахьгьы апроблемақәа рацәоуп зехьынџьара, аха аҭҵаарадырратә кадрқәа рааӡара, ралхра, ралԥшаара, аус рыдулара даара имариаӡам ҳа ҳҿы. Ари асовет аамҭа азыҳәан асистема аныҟаз, аспирантура ҳанҭаз, еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы, Москва, Санкт-Петербург зҳәаз еиԥш, усҟан ари аԥсуа чарақәа, егьырҭ ахҭысқәа удырҟьалаӡомызт, ус уҳәалауазар, хәыҷык иӷьны исҳәозаргьы, аамҭа умырхӡомызт. Уалган уҟан, узҿыз убри аҭҵаара акәын, изҳәаз еиԥш, уи цәгьала уарманшәалон. Аха уажәы аԥсуаа Аԥсны анҭыҵгьы аҵара зҵо ыҟоуп, хымԥада, аспирантурагьы иҭоу зҳәаз еиԥш, аха ара ҳаҩныҵҟа иаҳараӡак ҳа ҳҿоуп, нас, аҵара ахьырҵо аспирантураҿы уажә, иаҳҳәап, гуманитартә ҭҵаарадыррақәа, насгьы афольклортә ҭҵааратәы ҳҳәозар, урҭ абри ҳара аҵара анаҳҵоз Москва еиԥш иауам аҟынтәи, ара даҽа системак рзыԥшаатәуп. Сара ҵабыргыҵәҟьаны абри дара ирыдыркылаша форма алагьы зҳәаз еиԥш, даара аус рыдызулоит, насгьы Аԥсны анҭыҵ акыр конференциақәа ирылахәыртә еиԥш иҟасҵахьеит. Уимоу, конгрессқәа зҳәаз еиԥш, нас ари ухәышҭаара уҿы уштәоу мацара аҭҵаараҿы акагьы узыҟаҵаӡом. Уи нахьхьи рзанааҭ азыҳәа, нахьхьи џьара хара, Европа, Урыстәыла, ҽаџьара иҟоу удыруазароуп, нхыҵ, ашьха нхыҵ акәзаргьы, иахьааигәоу унеихьазароуп, уааихьазароуп. Уи аҟынтәи сара снапхгарала аспирантура иҭаз аӡӷабцәа, уи аганахьала акагьы рзымҳәо, аҭҵаарадырратә ныҟәарақәа рҿы уи ихаҭәаан убас иҟоуп, аха макьана, хымԥада, уа иаангылаӡам, иацҵалатәуп. Сара ус исҟазшьоуп, уигьы Шоҭа Салаҟаиа исирҵазар ҟалап, абри аҭҵаарадырратә ныҟәарақәа иахьынӡауа ибжьамыжькәа. Избан акәзар, абри сара усшәа избоит, ахԥышәара, абри адырра ҿыцқәа уаҳауама, узудкылома ҳәа схы ԥысшәоит, иаҳҳәап, схала схы сазынханы, егьи аҭҵаарадырратә конференциа дуқәа уанрылахәу, абри адырра ҿыцқәа узудкылозар, уԥагьамхакәа, са соуп ҳәа акәымкәа, ҵаҩык иҳасабала. Ауаҩы аҭҵаарадырра иаҿу дагьырҵаҩуп, дагьҵаҩуп иара. Дара аспирантцәа рхаҭақәа са исдырҵазгьы ыҟоуп. Изысҳәо, аҭҵаара амҩа иану ауаҩы, ианакәзаалакгьы идыррақәа реизырҳара, еиҭахгьы реизырҳара, изымдыруа иаҳартә еиԥш, уи аганахьала сара ҵаҩык сиҩызоуп. Шәхатә ԥсҭазаараҿы, нас, аҩны, ари абас амч зго ауси реибабара иабанӡашәылшоз шәара, нас, аҭаацәагьы шәымоуп. Ари аҩыза аус, ахьанҭара ауаҩы ианигогьы имариамзар ҟалап арҭ реицнагара. Имариаӡам, иабанӡашәылшәыршеи уахьгьы арахьгьы? Сара сахьахәаԥшуа ушьҭа 65-гьы хәыҷык ыҟами, ушьҭа сахьахәаԥшуа, уи аганахьала сара исықәҿиеит даараӡа. Иаҳҳәап, сан уи аҵакы бзиан иуҳәозар, слыцәцахьан, уи анцәа диҳәон ауп са сзыҳәа, ақыҭа аҟынтәи ақалақь ахь санаа, Москва, Аҟәа зҳәаз еиԥш. Егьыс аҭаацәара санаала, сыԥшәмаԥҳәыс уи аганахьала даара сеилылкаауан. Сеилылкаауеит иахьагьы. Уимоу, лара дфилологуп, ҳара курск аҿы аҵара еицаҳҵон аҟынтәи, сара сыҭҵаарақәа, схәыцрақәа лдыруеит аҟынтәи, дсыдгылоит, ацхыраара сылҭоит. раԥхьатәи средакторла лоуп. Шәусура аҩныҟагьы ижәгоит. Ааи, ааи, ус иҟоуп уи, насгьы абри абзазаратә зҵаарақәа рҿы зны-зынла акы аарҳәозаргьы аҩны, сара, ишԥасҳәари, исԥырхагамхарц иаҿуп, исмыхәозар, сыԥшәмагьы сыӡӷабгьы. Убас ҳаиҿартәуп, иаганахьала сықәҿиеит ҳәа сыҟоуп. Уаҵәы, ма уаҵәы ашьҭахь Нальчикҟа сцоит, ианау ашьҭахь Китаиҟа сцоит, Москваҟа сцоит ҳәа анрасҳәалак, аа, уалагахма, егьи ҳәа абас ҳҿынаҳхоит. Шәусумҭақәа, абри шәырҿиамҭақәа иҟашәҵахьоу, аџьабаа здыжәбалахьоу апроектқәа зегьы, нас проектк ҳалацәажәап, ишәықәҿиаз ҳәа, еиҳа ишәықәҿиаз ҳәа шәгәы иаанаго иарбану? Сгәы иаанагоит абри проектны уахәаԥшыр ауеит аҿарацәа рааӡарагьы, аҵарауаа аҿарацәа, сара сзанааҭ ала. Убри аганахьала сара исықәҿиеит, избан акәзар, анаука иалазгалаз аӡӷабцәа ақәҿиара шроуа збоит, убри ихьӡара дууп ҳәа сахәаԥшуеит. Зехьынџьара еиԥшымзаргьы нас. Аҭҵааҩцәа урҭ уи рааӡараҿы исықәҿиеит ҳәа аамҭа ԥыҭк цазаргьы, егьизаргьы. Убри анаҩс, даараӡа насыԥны исыԥхьаӡоит, уигьы апроект ахьӡуҵозар, абри аепикатә рҿиамҭақәа зегь раԥхьа иргыланы, ҳара ҳдоуҳаҿы даараӡа зҵазкуа, зегь иреиҳау уҳәар ҟалозар, Нарҭаа репос аҭҵаара сахьалагаз. Насгьы аҭҵаара уалагеит, аха уи нахыс узқәу амҩаҿын уҽумырҵаулар зҳәаз еиԥш, нас ԥхьаҟа ацара уадаҩуп. Уи аганахьала инасыԥуп ҳәа сыԥхьаӡоит, са сзыҳәа аҵакы амоуп даара ҳәа сахәаԥшуеит, иаҳҳәап, сколлегацәа, еиуеиԥшым атәылақәа уҳәар ҟалоит, еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтәи, иҳараӡак Урыстәыла сара сыҭҵаамҭақәа ахьырдыруа, иахьаԥхьо, убри даара хымԥада насыԥуп. Егьыс иара сусумҭақәа рганахь, спроектқәа рганахь, хымԥада, абри Нарҭаа, аԥсуа Нарҭаа ртекстқәа, рҳәамҭақәа 10 томкны, убри аҟаҵара сара саҿын, сҩызцәа еиҵбацәа сыдгыланы саҿын, 30 шықәса еиҵамкәа, еиҳамзар, абри аспирантура санҭаз инаркынгьы. Убри хымԥада зегьы иреиҳау проектны сахәаԥшуеит. Сара сышәҟәы, смонографиатә усумҭа ҭыҵит, 2016 шықәса анҵәамҭа азыҳәа, адунеи аҿы еицырдыруа, адунеи зегь аҿы, нас аҭҵааратә дунеи аҿы еицырдыруа асериа ыҟоуп, Мрагыларатәи ажәларқәа рфольклори рмифологиеи захьӡу асериа. Уаҟа рышәҟәқәа ҭыҵхьеит абри ҳара ҳзанааҭ аҿы акорифеицәа ҳәа изхәаԥшуа, Кавказтәи ажәларқәа рҟынтәи, шамахамзар, аӡәгьы иусумҭа ҭымҵӡац. Убра иҭыҵит са сусумҭа 2016 шықәса анҵәамҭазы, убри са сзыҳәа хымԥада насыԥ дууп. Насгьы уа иара ашәҟәы аҵакы, абри аҭҵаараҿы Нарҭаа ирызку сыҭҵаамҭақәа, абри иреиӷьӡақәоу аусумҭақәа згәылоу ауп. Аԥсуа нарҭтә епос ахьӡуп, нас иҵегьгьы нас ахқәа амоуп, еиуеиԥшым атемақәа аман. Убас акәхап, нас сара сышәҟәқәа маҷымкәа иҟоуп, урҭ зегьы акака ирызкуп, аепос акәзаап, ҽаказаап. Аиеи, убас иҟоуп, хымԥада. Аха абарҭ исҳәақәаз иаҳа, насгьы макьана иҵегь апроектқәа сымоуп. Вот, убри сҵаар сҭахын, Шәызхьымӡаз, шәгәы иҵхо, аамҭа макьана изышәзымԥшааз ыҟоума атемақәа аԥхьаҟа шәгәҭакқәа рҟны? Ишԥасҳәари, сара ус акәу џьысшьоит, иҟаҵам иаҳа еиҳаушәа еиҭахгьы. Насгьы ари ақәра 65, иҟалап иаҳа иунарбозар, иунардыруазар, иҟаҵатәу иаҳа иалхтәу апроектқәа. Уи иаҳа избо салагеит сара уажәы. Насгьы, ишԥасҳәари, зны-зынла иааџьоушьартә еиԥш ирацәацәаны, аха абас иазгәаҭаны, абри, абри ҳәа абас ирацәаны исымоуп апроектқәа. Иаҳҳәап, аԥсуа жәабжь ҳәа иҭҵаара, убри даара цәырызгар сҭахуп. Егьыс ирацәоуп даараӡа. Аҟынтәи, аха нас, ишԥарҳәо, иԥкаауа, егьиуа, иарбан, уи акы абри салагоит ҳәа ушаҿу, даҽа проектк анцәырҵуа ыҟоуп, иаҳҳәап. Убас еиԥш. Уажәы ихадароуп са сзыҳәа абри Нарҭаа репос том рацәалатәи аҭыжьымҭа, ҩ-томк, уажәшьҭа акгьы имаҷны исыгуп, аха ихыркәшаны убарҭ рҭыжьра ҩ-томк урҭ аурыс бызшәала иҟалоит, аиҭагақәа роуп, зҳәаз еиԥш. Нас иара Нарҭаа епос сара, са сзыҳәа аԥхьа игылоуп, Урыстәыла адунеитә литература институт аҿы сара аҵара ахьысҵоз егьиуаз, убра асериа ыҟоуп, Евразиа аепикатә рҿиамҭақәа рсериа. Убра иҭҳажьырц арбаны иҳаҟоуп, иӡбаны исымоуп Нарҭаа репос ҩ-бызшәакны, ԥсышәалагьы, урысшәалагьы, даара аҭҵаарадырратә ҭыжьымҭа архиара. Убригьы саҿуп абас маҷ-маҷ. Аԥсуа наука арбеиара, аизырҳара азы иҟашәҵахьоу ааԥсара азыҳәаны шәара ишәанашьоуп аҳәынҭқарратә ахьтәы амедал. Убри шәара шәзы аҵакы. Ауаҩы иџьабаа дырны, џьара ианалыркаауа, иҭабуп ҳәа ануарҳәо, уи угәы ҟанаҵоит, хымԥада. Аха нас ауаҩы иара дзыԥсоу ҳәа аҳәынҭқарра даналнакаауа, даараӡа ибзиоуп уи, хымԥада, ахәшьара бзиоуп. Нас иагьуднаҵоит иара иҵегь шыҟаҵатәу, зҳәаз еиԥш, исҳәахьеит ҳәа сыҟоуп абри, абысҟаара ҳәынҭқарра удгыланы, аҭҵаарадырра амҩа уанықәла, иудыруа анырацәаха, иҟаҵатәу шырацәоу анубо, уажәшьҭа абри инаугӡар уҭахуп. Инхаз аусумҭақәа иныҳәан, нас иубо, убла иабо, зҳәаз еиԥш. Уи аҟынтәи сгәы агәыӷра сымоуп, урҭ ԥыҭк усгьы инасыгӡап ҳәа. Шәара шәыԥсҭазаара абыржәы абас шәынхьаԥшны, ашкол шәаналгаз, ауниверситет шәаналгаз ахь аамҭа шәынхьаԥшыр, убри убысҟан иалышәкааз анаука аусурахь шәахьымҩахыҵыз, аҵарадырра адунеиахь шәахьымҩахыҵыз, шәара шәзы шәышԥахәаԥшуеи? Ииашаны иҟашәҵама? Мамзаргьы убри аҩыза ашанс шәымазҭгьы даҽакала амҩа алшәхуазу? Убригьы са сзыҳәа насыԥуп, са сахьахәаԥшуа ииашаны иҟасҵеит. Ииашаны иҟасҵеит, знымзар зны абри схы ус цәажәарақәак рҿы, иаҳҳәап, атакси сақәтәазҭгьы иаҳа ибзиахон сыԥсҭазаара аԥара ашьара азыҳәа ҳәаны, ҳгәы ныԥжәо егьиуа, аха уи ус цәажәароуп. Аха схы санацәажәо, знымзар зны, абри аҭҵаарадырра ахьалсхыз сахьхәны сыҟаӡам. Хымԥада, аҭҵаарадырра шьхароуп, Ашьхара зегьы иранашьаӡам, ирԥеиԥшым, уи ухалароуп. Аха албаара бзиаӡам аҭҵаарадырраҿы. Ахалара даараӡа ахьӡи-аԥшеи ацуп, хымԥада. Аха уагьарааԥсоит иара. Ауниверситет иалго абыржәы анаука аганахьала ицараны иҟоу астудентцәа, изхәыцуа аҿарацәа ирабжьыжәгарц ишәҭахуи? Ҳара аԥхьаӡа иргыланы иҳамоуп аҭҵаарадырра зылшаша астудентцәа. Иҳауеит аԥхьаҟагьы, амала иалкааны аус рыдулара аҭахуп, хымԥада. Ирзеиӷьасшьо убриоуп, ауаҩы абри мариоуп ҳәа, абри аԥсуа алакәқәа рҿы иҟами, хымҩык ахьеихагалоу унеиуеит, абри уқәлар арахь уагоит, егьи уқәлар ҽаџьара уагоит, ахԥатәи уқәлар ҽаџьара уагоит, аха иаҳа уқәлар еиӷьуп абри ахԥатәи, избан акәзар, убри уара иахьуҭаху, убри ахьӡ ацуп, убри сара хәыҷык иԥсахны исҳәоит, убри амҩа уанылар иаҳа еиӷьуп ҳәа. Сара ирабжьызгоит аҭҵаарадырра амҩа ақәлара иаҭахуп, хьӡи-ԥшеи ацуп, уҳаранакуеит, уарҵа улоит даараӡа аҟынтәи, аҭҵаарадырра амҩа иқәло ҳауеит, хымԥада, сара агәра згоит, амала ҳаргьы, ҳа ҳабиԥара урҭ аус рыдулара иаҿызароуп. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы, ишәыдысныҳәалоит еиҭах шәиубилеи мшы ҳтелеканал ахьӡала. Иҭабуп. Иҭабуп даараӡа, бзиара шәзыҟалап.